Diwrnod coch, diwrnod gwyrdd. Ydy hi'n ddiwrnod coch? Neu ddiwrnod gwyrdd? A beth yr y ddaear mae hyn yn ei olygu? Mae pob claf yn dechrau ei ddiwrnod yn y coch. Bob tro mae rhywbeth yn cael ei gyflawni, mae'n troi ei ddydd yn wyrdd. Mae rhan fwyaf ohonom ni'n gwybod sut beth yw bod yn sownd yn y system iechyd. Yn sownd mewn ward ysbyty yn aros am sgan, prawf, asesiad neu cael ein rhyddhau. Dal mewn gwely ysbyty pan y gallech gael eich gweld mewn clinig cleifion allanol. Mae rhan fwyaf o ddyddiau'r penwythnos yn goch ar hyn o bryd. Fel gweithiwr gofal iechyd proffesiynol, mae'n debyg y byddwch yn gwybod beth sy'n achosi'r oedi hyn, o aros i benderfyniadau gael ei gwneud i ganlyniadau profion, o oedi mewn meddyginiaethau presgripsiwn i trafnidiaeth. Mae diwrnod gwyrdd i'r gwrthwyneb. Rydych chi yno oherwydd mae angen i chi fod yno. Mae popeth ar amser ac yn mynd i gynllun. Rydych chi'n symud ymlaen yn braf tuag at gael eich rhyddhau. Mae angen adrodd am ddyddiau coch. Mae angen datrys oedi. Gwybod beth sy'n cyfrif fel gwyrdd ac edrychwch allan ym hysbysfyrddau a siartiau. Nid yw bob amser yn hawdd bod yn wyrdd, ond gallai hyn fod yn ffordd dda o gydweithio tuag at ddyfodol gwell i ni a'n cleifion.